Diphu Presbytery ahin pen patirpi ponsi Longnit Borjan Pastorate angkang kedo Longnit Borjan Mondoli along kedamtang Thangthang niphai 23 pen 25 arni an nithom apharman ingdeng 10 Diphu Presbytery ningkan esek ameipi kepaman pon. Bangso amei ahut kecheng arni pen Moderator Reverend R Lalthapuia chepahemphu ponsi Arnam aphan kiro karcho amei paman pon. Bangso amei along Diphu Pastorate, Longnit Borjan Pastorate, Hamren Pastorate, Dongkamukam Pastorate lapen Jaipong Pastorate, kadokave Pastorate pho along pen kevang arat atum aphan mate delegates atum aphan dengponsi Arnam aphan kiro karcho amei paman ponlo. Bangso aningve Arnam aphan kaphere Sarlamthe angdengpi 90 angdengso 23 along pen athepi enponsi Diphu Pastorate Longri Pastor Reverend Lalthan Moya ahin pensi jumesen pen Arnam alam than pon. Puthot arni Moderator Mondoli asar Dolasing Teron kachepahemphu pon amei along kevangji aningkan ahut Presbytery arlo keklem kedam nangji aputhak kachetongdun Pastorate pho pen kevang delegates atum pen chingvai chingsai ajaimek dengponsi mesen pen pachun pon. Bangso ingdeng 10 Diphu Presbytery ameipi kejutsi mate Bhomkuru arni adap Mondoli asar kapethir ajaimek paman ponlo. Bangso Mondoli asar kapethir ajaimek ahut Diphu Pastorate pen Mondoli hemari Sarmen Hanse, Mondoli hemari Jensing Teron, Mondoli hemari Dhoromsing Timung, Mondoli hemari Horen Phangcho, Mondoli hemari Roliwel Phangcho lapen Mondoli hemari Ratis Rongphar lapen Hamren Pastorate pen Mondoli hemari Holirom Terang, Mohon Kramsa, Mondoli hemari Sikari Ingti lapen Mondoli hemari Dhonison Timung kadokave bang 11 aphan Mondoli asar keklemji aphan Moderator Mondoli asar Dolasing Teron ahin pensi pathir ponlo. Akimi kepathir pon Mondoli asar atum aphan Mondoli asar Harbamon Ingti ahin pensi kethan pari alamthe than parju pon. Arni kangsam porphai 6 apor ahut pen puthot kiro karcho amei pado ponsi Moderator Dolasing Teron ahin pen kechari pon amei along kejutsi Arnam alam kethan pon lake kedamji Moderator Reverend R Lalthapuia ahin pensi keklem kedam nangji aputhak mesen pen Arnam alam than ponlo. Meipi ahut Diphu, Hamren, Dongkamukam, Longnit Borjan lapen Jaipong Pastorate Choir atum pensi Arnam kiro alun jumesen pen barju pon. News report, Karbi Anglong Live.